Estoy en la triacto. Mi pensas que se oni travivas la duan acton. Nu, ne ciam, sed ofte oni jam estas en tre bona situacio, kaj oni povas atendi ke la tria acto ne estos tre granda problemo. Tio ja signifas, ke mi jam venkis, sed ja estas bona antaŭsigno. Nu, mi ne bezonas butikojn. Pensas que ya me estás suficiente fuerte por venir. Ya estás tío, pri qui mi pensis, paréntesis. Do, ya estás tío, estro quiu fariĝas pli forta kiam mi ludas potencojn. Kaj jen, mi havas, kiam mi havas sep, ok, naŭ potencojn en kartaro de tridek. Do, tio estas multege. Tio povas fakte esti problemo. Do mi provu trovi kartojn kiuj plifortigas mian kartaron sen uzi sen bezoni uzi potencojn, mi supozas. Kvar ne sufiĉas. Mi ja prenas jam la maĵoran. Do mi memoras ĉi tiujn, mi bezonas mortigi ĉiujn samtempe. Oh, fek. Okay, ĉu tio signifas sufiĉas dek tre... Nu, mi prenos kvin de la maĝo. Sepdek du mi havos. Nun mi pensas, ke mi estas sufiĉe sekura en ĉi tiu batalo. Mi provas ataki tiun, kiu havas plej da vivo ankoraŭ, krom se mi bezonas mortigi unu por ne preni damaĝon, sed tio ne estas verŝajna nun. Ah, ĉu mi finfine povas? Estas bedaŭrinda. Mi ankoraŭ ne povas mortigi per tiu tranĉilo. Mi ĝis neniam povis plibonigi, plifortigi tiun riton tranĉilon. Tio estas iom stulta. Bone. Krom se mi prenas ĝin nun? Jes, fakte. Haha. Finfine. Kion ĝi faras nun? Dek ok, ĉu? Dek... oj! Ĉu ĝi ne? Ah, eble ĝi ankoraŭ ne montras tion, ĉar estas ankoraŭ la sama batalo. Mi ne scias. Ah, tio estas bona maniero por travivi grandan atakon. Jes, mi volas tion. Okay, mi povas batali kontraŭ tiuj por havi maloftan relikvon. Ĉu mi faras tion? Ĉu estas danĝero baldaŭ? Ja, se mi iras tiel, ĉar estas alia edito. Sed nu, depende de kio mi sukcesas ĉi tie, mi povas... Se mi malsukcesas, mi simple iros tiel por eviti tiun elito. Mi pensas, ke mi povas riski tion. Do... dek kvin... Ah, mi simple ne uzu tiun. Mi povas eble uzi ĝin poste. Mi nun ne bezonas ĝin. Mi volas provi rapide mortigi tiujn, ĉar ili ja rapide kreskas. Fek, mi jam ne povas.
cosas tú do la tío la alarma yo sé mi faris tío nun tío bonas ok no deck yes no mi povas morti certe ok ah mi devus defendi ansat ne char ne farus duoblan damagion contra tio se mi farus tio. Oh, wow, finfine la hazo, sed mi aprenos. Fek, ĉu mi mortas? Jes, mi mortas. Sed ne pro tiu la certes vosto. Sed tio estas... Ok, mi havas malpli da sukcesoj ĉi tie, ol mi esperis. Mi pensas, ke mi estis iomete malbonŝanca por la nepreno de la defendaj kartoj. Do jen la certvosto estas nun eluzita. Fortigu. Mortigu. Ok, non mi volas rapide mortigi gin, cioè... Tiam, faras multega da damaggio, et se es nur unu... Nu, fakte tio ja signifas che mi... Persene ne mortos. Ci mi ampavas mortigi? Yes. Bone. Nu, bedaurindes das che mi ne plu havas la lacert foslon, se nun mi havas la posh horlogion, Kiam mi ludas tri aŭ malpli da kartoj dum mia vico, mi prenos pli tri pliajn kartojn je la komenco de mia sekvonta vico, ok? Do fojfoje indas ne ludi multajn kartojn. Mi faras alian tiun karton. Ĉu mi volas iri al la... Ne, mi pensas, ke mi ne volas iri al la elito. Ok, mi povas... Ah, mi pensas ke mi ne volas tiun certe. Mi ne volas tiun certe. Jen tiu normale estas tre enuiga. Do mi simple batalu estron el la unua akto. Mi pensas ke mi volas... Mi povas sufiĉe bone travivi tion. Mi estas libera ludi potencojn, ĉar ĝi ne atakas. Tio bonas. Esta es la sama amico fakte. Do esas texas plus deck 2 esas nestas tutte su fiche camina por as ok ni simple faro kiam kiam mi eble play oh ya esas su fiche oh poti u post builder compreneble cer tiam kiam mi ludas karton mi havas unu pli da ŝirmo. Bonege. No. Dek, mi ne forgesis pri mia skribilpinto ĉifoje. Ok. Tie estas tri kartojn, do mi havas tri pli nun, ĉu ne? Jes. Aŭ. En over tri pliajn kartojn. Tio estas sufiĉe forta relikvo fakte. Unu, du, tri. Ah, la reta tranĉilon. La reta tranĉilo estas iom tro frue denove. Ups, ah, mi jam havis iom da ŝirmo, bonŝance. Mi ne povas fari tion. Ĉu mi... Ne, tio sufiĉas. Ok, mi ne volas ataki. Ĉar mi prenos damaĝon, ĝi jam mortos, bone. Mano a monero, do mi gainos 300 oro krom tio ke mi havas la ektoplasmon. Do mi havas nenion pro tio. Energipocio, povas esti bona, speciale kiam mi prenas pli da kartoj. Ne,
Spiel do zoči. Yes. Ne volas preni damaĝon. En se tio signifas ke mi ne povas ludi tiun alian haladzon. Escribir pinto estas activa. No me esperas que shatas chitin ludon. Mi tre shatas chin. Que comprenable que al distias mi traduquis chin que tio ya postulis iom da tempo. Do mi tre. Mi estus. Yes, mi tre joyous se vi ludus. Ĉu mi povas fari tion? Ne. Ve, denove. Se vi... mi tre ĝojus se vi ludus ĝin. Kaj ŝatas ĝin. Do se vi... ŝatis kaj provis ĝin kaj ludis ĝin en Esperanto, mi tre ŝatus se vi... diris... ŝatus se vi diras tion al mi. Dirus tion al mi, ĉar mi... Mi volas scii ĉu estas veraj uzantoj de mia traduko de ĉi tiu ludo. Mi ankoraŭ ne tre certas. Mi jam aŭdis pri kelkaj homoj, nu unu aŭ du, kiuj uzis ĝin. Mi ankoraŭ povas iri al la edito. Jes, ĉar se mi perdas vivon, mi povas simple eviti tiun alian eliton kaj iri al ripozejo tie aŭ tie. Ok, bone. Do jes, sed mi ŝatus aŭdi pli se aliaj homoj ŝatas ĝin kaj uzas ĝin. Kaj kompreneble se vi trovas erarojn, mi tiam volas aŭdi tion por ke mi povu korekti tiujn. Ah, mi pensas ke mi volas tion, jes. Ĉu ne? Jes. Ah, fakte bonas kontraŭ tiu, ĉar mi volas kiel eble plej rapide mortigi tiujn dagojn kontraŭ ĉi tiu malamiko. Do mi povas... kion mi povas fari? Dek ok. Verine, mi ne havas pied lertetson. Ok, mi povas mortigi tiun. Mi povas... dek... mi pensas ke mi volas mortigi. Sep... ah, tiu fakte mortos. Fakte mi ne bezonis tin. Nu, ne gravas. Almenaŭ mi... nu ja, iomete gravas. Sed almenaŭ mi ne povas... mi nun ja povas trovi alian. Oh, fek. Malfortigu ambaŭ tiujn fortajn atakantojn. Ok, nun mi ja ĝojas, ke mi uzis tiun. Kaj mi pensas, ke mi ankoraŭ volas uzi tiun eble. Tio estas tiom damaĝo, jes. Aŭ... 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 ok. Do post tiu granda atako de la dago, almenaŭ ĝi mortas mem. Do tio bonas, sed... ankoraŭ estas... nu, kompreneble estas multe damaĝo. Sed... se ĝi... revokas novajn dagojn ĉiun vice... ĉiun vicon... kaj... mi... ĉiam mortigas ilin. Mi povas... fek... no, tio estas malespero. Mi povas... fakte mi ne devas. Mi povas ataki tiun kaj defendi nun. Por ke mi ne malespero tiom da... damaĝo. Do jes... mi povas eviti la plimulton de la damaĝo se mi faras tion. Ok.
Mi persona es Tim. Mi pofas. También es la Steam. Yo me voy a las Uzi. Tío, contra tío. Mi apre no es Ok. Le dan damage. Damage point en. Fin, los builder. Fin. Necesitas secura versión. Mi ane pofas. Iria tiu alia nel kvaran al tiu alia elito ĉu mi povas mortigi ŝajne ne se mi povas travivi. Activas, sed ne gravas tia mortos. Mi povas konservi ĝin por la venonta batalo.